Sakantinan pringnam aro sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Ripengrang, da·alde anga ia pokri tariatgipaona i·bahane. Ia video-de pokri tariani gimin ong·gen. Je biapkon chinga pokri tariengachim aro mikkang bilsina fishing competition-na miksongenba plan ka·enba tarienga. Uni gimin na·simang badiako tarienga, na·simang ukoba nikatna man·gen. Ian biapde Baringgre Chambildam ong·a, Rongjeng area-o. Pokri ge·gniko tarienga. Ian ge·sagipakode anga joljol mesokatna da·o. Ian na·simang joljol video-ko niangaibojok. Ian pokride. Iade da·ode apchonkuenga, indiba ia chi side-ko tarigen, dressing ka·anggen. Ia gue barikoba man·angenga. Dakeming ia samgipinchi ia chi simu donga da·ode. Ia simu okani ja·mano simuko maibagen. Jilruruenba side-chiko dal·dabatnangkugen. Aro dakeming grokoba ia chi tarikugijagipa dongenga. Ia aiba gue ge·kugijagipa kaket dona. Gue ge·kugijagipa dipat donade dal·dabatkugen iakoba. Uni gimin pokride dal·genkon mikkang bilsini gisepo da·o ia tariako chinga December ba January jani gisepo matchote tarina chanchienga, plan ka·enga. Chinga haida January jaode complete ka·na man·genkon. Da·o iako chi watrokgen, da·o December jaoniko knal amasani gisepo na·tok rim·na am·enga, iniko na·tok donga da·oba. Ino, iako watrokeming, iako pokriko modify ka·gen, dal·dabatgen. Dakeming joljol ua ka·machikode da·o tariengaha. Haida da·al matchotgenkon. Uni gimin video-ko niangaibo bon·aona. Da·o ia kosakgipakode chi watrokani ja·mansa tarigen. Uni ja·mano, watrokani ja·mansa ikode tarigenok. Indiba ge·sagipaona chiko iako watatskagen. Jekon chinga da·o tariengachim. Pokri tariengahachim ge·sagipa ini ka·magipakode tariengaha. Ready ka·engjok. Da·al ba knalni gisepo ready ong·aigenok. Unona chiko watatskagenok. Dakeming ianonasa gapataigenok chikode. Dakeming iano jensalo chi gapgen, uno na·tok wateming competition-koba ong·atna a·bachengaigenok. Haida mikkang bilsini gisepode chinga man·aigen competition-ko. Uni gimin jemangan fishing competition-o bak ra·na tarie dongengachim. Video-ko update ka·aniko, ia pokrini baita improve ong·baenga, develop ong·baengachim, ua gimikkon update ka·atgen video-o. Uni gimin jemangan subscribe ka·achim, uamangde niksona man·aigenok. Iba jemangan subscribe ka·kujachim, uamang channel-koba subscribe ka·jolatbo. Jedakode iako tariani bidingo matchotna man·gen ba matchotani somaiko na·simangna update ka·aniko ma·sisona man·na gita. Uni gimin jemangan subscribe ka·kuja, channel-koba subscribe ka·jolatpabo. Uni gimin an·ching joljol ua tarienggipa ge·sagipa pokri tarienggipa da·o matchotna am·enggipako nijojolangskanajok. Ong·onangenga pokri gital tarigipaona. Ia simu bari gimikkon, ia gimikkon dal·dabatgen. Ia. Da·ode simu bari dakenga. Ia dipatonade, a·ongipa dipatonade chinga extend ka·atgnok iako. Dal·dabatgnok ia bol dal·gipa ja·pang dipatona. Ia prap bol dal·gipa donga. Ia dipatona. Ia prap ja·pang dipatonade dal·dabatna am·enga chinga. Iako dal·dabatgen. Inde gipeng dal·kalaigenok. Ikoa. Ia ge·gniko ge·sa dakgen. Ia alide dongjawajok. Iade ge·sa ong·aignok, iachi ge·sa dongachim da·ode. Iachiba ge·sa donga. Niba ge·gniko ge·sa dakaignok malik saksani iade. Emung ia turning dakgipakode gue baitaba pangko pikeming on·enga nokkoban. Gueko pikeming iakoba so·sotgen. Ia turning-kode srongatgen. Iachi. Ianona najokatgen. Ode iansa. Da·ode taria matchot namengjokgen. Pokri ge·sagipa. Matchot namengjok. Da·al matchotaignokon. Ia pokride. Da·al ro·jok, ro·aba ro·jok. Da·al matchot namengjok. Aganataibo. Aganataibo. Ambina. Ia kongkata mea. Ian Rongjengni legend fisherman. Re·batokaibo. Da·o June, July-rangode ong·atna man·aigen iano. Da·o tarienga iano sak 1000-na. Ia ka·magipa kosakgipa 1000-na tarienga. Ia kosakchiba donga. Ia kosakchikoba tarienga. Iakoba. Ka·makode matchot namengjok da·al. Ka·makode da·o ganta 1-rang matchotainok, ia kosako, ia sal·a pe·ani ja·mano tarigen. Iarangkoba garina man·eming sorok tariko namenga. Kosako. Sumo okani ja·man. Aro uichikoba finishing ka·kugen. Da·alon matchotaignok iare. Knalde iako rim·namengna nontok. Malik. Brena kaprangde tangka ra·emingna 350 ra·eming ibai. Ibai bojok. Baringre chambaldam. Baringre chambaldam. Malikde aion kam ka·pretenga. Iaba inon pinakene de. Biap tarisoenga hana. Iakon biap ra·gnokna biade. Ia ronggrimko. Inon na·tok chaknakgipakon. An·tangna biap name tariengjokna. Dal·a ia ge·gniko nangdimatjokode. Ia koming aro ia da·o tarienggipa koming ge·gni pokri ong·gen. Ia pokri ge·gniko changsanon competition-kode ong·ataignok. Apsan. Nigimin jemangan fishing-na tarie dongtokenga, ready ka·aibojok mikkang bilsinade. Iolole nina. Iarangkoba garina man·e tariatkugen ia. Simokani ja·mano wilwilean iako garina man·e tarikugen. Ia side side gita garina man·e tariatgen. Biapde namaignok. Dal·a kragitan. Aro pigiparangnaba pitogen, mamung kangdang bang·bangani dongjawa. Aro biap ga·nange tarigen. Asongna subita ong·gen. Bilongen pitogen biapde. Ida seat capacity-ni gimin agangenchim ong·ode ge·gnichi haida 1500 ba 2000-de chakenkon. Chingni expect ka·enga gita. Indiba exact measurement-ko chinga dakgen. Ticket-rangko tarina skang. Baita mancha capacity donga. Exact measure ka·ani ja·mansa seat capacity-kode ma·siaigenok. Ambino. Ia. Da·o ia. Maibaona last-gipa ali gatgipaona re·bajok. Ia, da·sio angni chadenggipa. Rongmao manderangni chadenggipade. Uan ia ge·sagipani. Ade. Chi gapaengaha ia chide. Knalo ai ua pokriko na·tok rim·eming iano wata dahode chi level-de. Ianonan tang·dognok. Chi level-de tang·dobaignok automatic. Chi gapaignok inode. Na·tokba watjrotaignok inode. Matchotna am·engjok. Ia ka·magipa pokrikode. Nale uakon na·tok joljol rim·ani. Local na·tok cha·nagiparangde re·baibojok. Baringgri chambildam. Iano joljol chi stock ong·aignok. Uni giminsa taria chingaba skang. Chi gapani somoio pipe ra·bana gen. Overflood maiba na?